Mae Medi a Constantine yn athro yn y ganolfan uwchhyfrydiau Cymreig a Cheltaidd yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Maes ei hysgoleicdod yw lle a hanes y gwledydd Celtaidd ar ddiwedd y 19fed ganrif. Mae ganddi ddiddordeb arbennig yn llen o Gymru ac am Gymru, ac yn yr ysgrifau teithio hynny sy'n adlewyrchu gwleidyddiaeth Prydain ac Iwerddon yn y 1790au. Arweiniodd brosiectau ar y ffigiwr llenyddol radicalaeth Iolw Morgannwg, yn ogystal ac ymatebion y Cymru i'r chwyldro Ffrengig a theithiau arloesor a naturiaethwr Thomas Pennant. Ar hyn o bryd, mae'n cyfrannu'r brosiect Ewropeaidd sy'n archwilio cysylltiadau rhwng Cymru ac Iwerddon. Felly croeso cynnes iawn i chi, Mary Ann. Ni edrych ymlaen at glywed eich sgwrs chi heno. Teitl y sgwrs fydd Peter Bailey Williams a'r Twristiaid. Felly, roi'r rywennau i chi nawr. Mary Ann, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Ainsley, a diolch i chi gyd am ddod heno. A hoffwn ni ategu diolchiadau i Wyn James, oedd wedi gwthio fi i wneud hyn. Fi wedi dysgu lot yn ystod o'r wythnosau diwethaf, Wyn, felly, braf iawn, diolch. Dwi'n mynd i ceisio rhannu sgrin, achos mae gen i PowerPoint i rannu rhai delweddau gyda chi. Felly, dyna ni. Ydy pawb yn gallu gweld yr eglwys? Gret. A pawb yn gallu'n clywed i yn iawn? Wych. Hoffi technoleg pan mae'n gweithio. Reit, banta ni. Wel, mi ddath Peter Bailey Williams o deulu sydd wedi ymwneud llawer a bywyd crefyddol yng Nghymru, wrth gwrs. Roedd yn fab i Peter Williams, yr esboniwr, am enw gwych, un o'r Methodistiaid pwysig cynnar, a bu Beibl Peter Williams gyda sylwadau ar bob pennod yn enwog ledled Cymru yn ystod y 1760au a 70au. Roedd brawd Peter Bailey, Eliezer, yn diddorol hefyd. Bu ef yn tiwtor i arglwydd Galway. Mi dreuliodd cyfnod fel caplan llong yn ystod y Rhyfel Americanaidd yn y 1770au, a wedyn mi symudodd i Lambed Pont Steffan a gweithio fel vicar ac ysgol feistr yno, felly teulu llawn cymeriadau diddorol. Na i ddechrau gyda garolwg byr o fywyd Peter Bailey, gyda chydnabyddiaeth o waelod fy nghalon i dreithawd MA hynod ddwys a diddorol Griffith Thomas Roberts, a gyflwynwyd nôl yn 1935. Gwaith fydda'n llawn heiddi PhD heddiw, a wy'n cymryd mae'r un dyn a gyhoeddodd yn ddiweddarach ar Hywel Harris, ond dwi ddim yn y maes, felly ddim yn siŵr. Byddwch chi'n gallu deud wrth ei falla. Un o pethau mwy diddorol am y traethawd yw berniadaeth braidd yn hallt yr awdur am wrthrych ei ymchwil. Wrth ei cyflwyno Roberts, mae'n rybyddio'r darllenydd i beidio disgwyl gormod. Mae'n dweud, bod Peter Bailey Williams o bwrpas yn ysgrifennu yn glir a dealladwy, ystyriwn mai llac a di-rain yw ei arddull llenyddol. Yr oedd yn nodweddiadol o'i gyfnod, ond anamal yr ymgodau uwchlaw cyffredinedd ei oes. Fasten your seatbelts felly. Ganed Peter Bailey yn 1763, oedd yn un o 6 plentyn Peter a Mary, a gath ei fydyddio yn eglwys Llandafeilog ger Cyfyrddin. Ychwanegu'r Bailey nath ei hunanes ymlaen yn ei fywyd mwyn wneud y gwahaniaeth, dwi'n meddwl, rhwng fe a'i dad. A mae'r enw yn dod o ochr nain ei dad. Yn hynod o rhwystredig, mae'n cael ei sillafu yn y 2 ffordd, felly gyda i dot a gyda i cynffon, ac mewn yr un archif weithiau, mi gewch chi y 2 sillafiad, felly mae rhaid wneud, os ydych chi'n wneud search mewn catalog, eisiau rhoi yr enw mewn 2 waith bob tro. Gath addysg yn ysgol ramadeg Caerfyrddin, symud ymlaen wedyn i Coleg yr Iesu yn Rhydychen, ac ar y dechrau roedd yn meddwl troi at y gyfraith. Yn ystod y cyfnod yna, mi gath y dipyn o gymorth a chyngor gan ei frawd hun, Eliezer, ac un gorau fi, meddwl am hyn fel wythnos glas myfyriwr, mae Eliezer yn gweud,
The fewer acquaintances you have, the better. So dyma ni. Yn y pen draw, mi trodd at yr eglwys, ac bu'n Gerard wedyn yn swydd Carloio, yn Swimbrook ac yn Burford ger i dychan. A wedyn yn 1792, mi dderbyniodd fywoliaeth Llanrug a Llanberis yn Arfon. O hyn ymlaen, medda Roberts, digon diddigwydd fi bywyd Peter Bailey Williams, dim ond pregethu a bugeilio i braidd ac ymddiddori mewn llenyddiaeth a hynafieithau. Wel, mewn genre cofiannol sydd â tueddiadau braidd yn hagiograffaidd fel arfer, mae'n eitha hwyl darllen Roberts, a dyma dyn gyda barn ac agwedd, a bydd ni'n dod nôl at hyn nes ymlaen. Beth arall sydd angen i chi wybod? Yn 1804, mi briododd Hannah Jones, Llanrwst, o deulu digon cefnog iddyn nhw cael tai eitha neis, Pantafon neu Pantifan a Hafod ym mhlwyf Llanrug. Roedd yn ystus heddwch, a mi ddaeth i fod yn gymeriad o bwys yn yr ardal. Un plentyn, Harry, y gafodd y Williamses, ond yn 1820, pan bu farw Eliezer y brawd hun, mi gymerodd Peter ofal o'i blantef hefyd. Bu farw Hannah yn 1835 a priododd Peter Bailey unwaith eto, ond bu farw yn fuan wedyn. So bywyd cymharol tawel, ond cyfnod o newid syfrdanol roedd diwedd y ganrif ar 20 canlynol. Ac Eri Williams fyw ar un olwg mewn ardal tawel, diaffordd a tlawd, roedd cymdeithas y sir i gyd yng nghanol profi bwrlwm diwydiant ac adeiladwaith newydd, hewlydd newydd, mwyngloddiau, chwareli, datblygiadau economaidd o bwys yn yr ardal. Oedd bywyd yn trawsnewid yn y cyfnod na. Erbyn 1798, roedd tua 100 o bobl yn gyflodedig yn gweithfeydd copr, Llanberis, ond prif ddiwydiant wrth gwrs oedd codi llechi a'r llynnoedd hardd yn chwarae ran allweddol yn cludo'r llechi lawr y dyffryn cyn iddyn nhw fynd mewn trolia i Gaernarfon. Llyfrwyr amaethyddol a chwaraewyr felly oedd mwyafrif plwyfolion Williams, pobl digon tlawd, ac fel ar draws y wlad roedd Methodistiaeth ar dwf, ac nid oedd Williams wedi dilyn llwybr ei dad yn hyn o beth, amddiffynwr yr eglwys bydd e bob tro. Ond doedd e ddim yn nodweddiadol o gul nac yn llym yn ei grefydd. Ac iddo fo cymryd ochr y boneddigion mewn materion lleol, bydde hefyd yn ymddiddori yn trigolion tlotaf yr ardal a brwydro yn erbyn swyddogion y plwyf weithiau dros eu hawliau nhw. Felly dyn meddwl agored, ond ceidwadol ei naws yn y bôn. A gwleidyddiaeth, mae'n debyg, sydd wrth raidd y problem rhwng Bailey Williams a'i cofianydd. Nid oedd Williams ymhlith y rai a gafodd ei tanio gan syniadau'r chwyldro Ffrangeg. Anrhefn ac anniwioldeb oedd neges y Ffrancwyr yn ei farn ef. Fel ei frawd Eliezer, mi farnodd ymgais William Owen Pugh i newid orgraff y Gymraeg mewn termau gwbl wleidyddol. Terfysg a chythrwbl ac anrhefn mawr iawn yn fy nhyb gwan i a math gwaith William Owen Pugh. Ac yn hynny o beth, mae'n cytuno gyda Eliezer sydd hyd yn oed yn fwy lliwgar. A dwi'n diolchgar i Rhys Kaminsky Jones am tynnu sylw at y busnes gyda Zeds na. Fi'n ffili darllen allan i chi, achos o'n i bai bod fi'n gwneud hyn. O, dyma ni. Mi ddechreuwyd terfysgu y llythyreg a gosod Z a gwyllilion y llythrennau yn flaenaf nes dechrau y terfysg yn Ffrainc, a difeddiannu y blaenoriaid o'i hawdurdod a gosod rai o'r iselafraf yn ei lle. Fi'n dwlu ar hynny fel ymateb i newid orgraff, meddwl bod rhoi Z mewn yr orgraff yn tynnu fe yn ei flaen allan o'i le priodol. Wel, i fod yn deg i Roberts hefyd, mae'n dadla wrth trafod hyn oll, mae dyna oedd cyfraniad pwysicach
Peter Bailey Williams, oedd wedi gweld yn glir trwy'r niwl a gododd Iolo Morganog o gwmpas beirdd yn Ynys Prydain. Ac eto, pan mae'n dweud, I know he did not adhere to the truth and would invent anything that would suit his purpose. Witness his preface or introduction to Llywach Hen during the French Revolution, and his endeavour to prove that the Druids were all equal, that there was no superiority of rank amongst them, contrary to all history. And all this in order to favour the wild scheme or system of liberty and equality then so prevalent. Glanagors and Iolo were violent republicans. So dyma ni. Ac eto, mewn maes hynafieithau, nid oes gelynion ac oes ma heddwch. Yn enwedig os ydy angen rhywun fel Iolo i gyfieithu a trawsysgrifio cywydd hir iawn am yn essentially. Mae yna lythyr gan Peter Bailey Williams at Iolo yn jyst yn dweud, newch chi ffafr i fi, a wedyn mae jyst yn mynd ymlaen am tudalennau. Ti jyst yn meddwl gweld calon Iolo yn syddwr wrth derbyn hynny. Galwodd Iolo heibio T. Peter Bailey hefyd yn 1799, pan oedd e'n crwydro'r cyffiniau yn copio llawysgrifau ac yn brysur urddo beirdd Gwynedd. Casglo'r llyfrau a llawysgrifau oedd Peter Bailey Williams felly, ac roedd addysg yn agos at ei galon. Sefydlodd yr ysgolion Sul cyntaf yn Llanrug a Llanberis. Mi negodd hefyd i bryder am ddyfodol y Gymraeg. The poor Welsh language, medda fe, is retreating to the mountains, but I greatly apprehend it will not hold out very long there. O ran llenyddiaeth, nath y cyfieithu rhyddiaeth a barddoniaeth Cymraeg i'r Saesneg, a cyhoeddi cerddi ac pytiau bach mewn cylchgronau, megis The North Welsh Gazette, o dan yr enw barddol Perith. Gweithiodd yn agos hefyd gyda David Thomas, neu Dafydd Eryri, ar y cyfnodolyn yr Eirgrawn, a cyfrannodd at cyhoeddiadau eraill fel The Cambrian Registry. Bu hefyd yn noddwr a chefnogwr pwysig i lenorion ifanc i sgwyrfau ardal fel fi'n siŵr bod chi'n gwybod oedd yn llengar iawn a gyda chryw o feirdd ynghylch Dafydd Ddu. Peter Bailey yn ymddangos felly yn ei cerddi ac yn ei llythyrau fel dyn hael, fel noddwr, rhywun sydd yn hybu llen. A fan hyn, da ni'n gweld Gytyn Peris, dwi'n meddwl, yn sôn am Hafod a Peter Williams fyna yn codi colonnau nhw pob tro yn troi lan. Dyna ddarlun o'r dyn felly i chi yn fras yn ei le ac yn ei amser. A dyna lle roeddwn ni'n llawn bwriadu cydnabod fanyled i G.T. Roberts a symud ymlaen at ystyried Peter Bailey yn goleuni fy ngwaith fy hun, sef astudio ysgrifau amrywiol a gynhyrchwyd gan Twristiaid i Gymru a droad y ganrif. Mae gan Peter Bailey le yn yr hanes hwn ar o leia 2 gyfri. A'r dawedd sydd ar y sgrin i chi nawr yw prosiect o'n i'n rhedeg ar teithwyr. A mae dal yn fyw, a wy'n falch iawn o cael deud bod ni wedi cael mwy o arian i symud ymlaen gyda teithwyr rhif 2, felly mi fydd mwy o'n digwydd ar y wefan yna yn fuan iawn. Mae Peter Bailey yn troi lan fel awdur, The Tourist's Guide Through the County of Carnarvon, 1821, a fel cymeriad sydd yn ymddangos mewn llyfr gan William Bingley, A Tour Round North Wales, 1810. Ac wrth pori yn y Tourist's Guide ar gyfer fy ymchwil, ro'n i wedi synhwyro just pa mor ddyledus yw Williams i Thomas Pennant. A gan fod dylanwad y Tours in Wales ar len twristaidd yn bwnc canolog iawn i'r maes hwn, meddyliais bydd yn dda o beth i mi wneud rhyw fath o gymhariaeth rhwng y ddau lyfr yma, ac astudio'n ddyfnach sut a ble mae Peter Bailey yn tynnu ar Pennant. Ond wrth gwrs, roedd Griffith Thomas Roberts ymhell ymlaen i. Ymhenod olaf i dreithawd, mae'n gwneud y gwaith caib a rhaw yn dda iawn. Mae'n tynnu allan darnau o testyn Williams ac mae'n esbonio yn fanwl
sut maen nhw'n cyfateb i Pennant. Mae'n dangos yn glir i ba raddau mae Williams yn dibynnu ar yr awdur mawr blaenorol am eirfa, am wybodaeth ac am frawddegau cyfanweithiau, yn enwedig mewn darnau disgrifiadol. Felly, o waith G.T. Roberts, fi'n rhoi cwpl o enghreifftiau i chi nawr, yn dangos yn gyntaf pa mor agos roedd Peter Bailey yn gallu glynu wrth waith Pennant. So the Great Hall was very magnificent and was of a curved form, conformable to the bend of the outward walls. Ac yn Pennant ych chi'n clywed magnificence, curved form, conformable to the bend of the outer walls. Ac yn y blaen, mae'n rhyw fath o grynodeb sydd yn tynnu allan y geiriau diddorol, trawiadol, ac yn just gwasgu fel lawr tipyn bach na mae hwnna yn digwydd yn aml iawn, iawn. Weithiau hefyd, fel oedd Roberts yn dangos, mae cam atal nodi yn golygu bod Bailey yn rhoi synwyr completely gwahanol i beth oedd Pennant yn feddwl. Felly, at the other extremity of the castle is a similar work from which there was a drawbridge into the town. Over a great fosse in one of the great towers is a beautiful oriel window. Wel, dydy'r ffenest ddim uwchben y ffos, as Pennant, fel mae Pennant yn dweud. At the other extremity is a similar work from which had been a drawbridge occasionally dropped into the town over a great fosse, full stop. In one of the great towers is a fine window. Felly, dych chi'n gweld y math o waith, falle a frys, falle'r printydd oedd e, ond bod na newid synwyr yn digwydd hefyd. Nawr, mae Roberts, wrth gwrs, yn ferniadol iawn o hyn oll, ac dyna'r benod wir lle mae rhywun yn teimlo bod e wir wedi colli ymynedd yn gyfan gwbl. Mae'n frith o frawddegau megis, tyner y maith pob brawddeg a ymddangosasau eis oes yng ngwaith Pennant ac erys gweddill bychan iawn. Neu, nid oes ond ychydig llinellau yn y gaid, fel y gwelir, heb ei dwyn oddi ar Pennant. A wedyn, yn gryf iawn, pa beth a nath Bailey Williams yn tai heblaw gosod y clytwaith hwn wrth ei gilydd? Dim bron. Felly, wel mae llawer gall rhywun deud am hynny. Yn gyntaf, nid Peter Bailey Williams yw'r unig un i dynnu yn helaeth ar Pennant fel y gwelir yn y man. Ac yn ail, mae Robert sicr yn gorddweud yma, a mewn ffordd sydd yn adlewyrchu yn wael ar Pennant, yn bod yn onest. Hynny yw, gweitha ei ddyled anferth ac amlwg, nid yw'r tourist's guide mewn gwirionedd yn swno lot fel The Tours in Wales o gwbl. Mae arddull, mae naws a mae tôn y peth yn gwbl gwahanol, a dwi'n meddwl bod amcam y peth yn wahanol hefyd. Heb sôn am y weledigaeth o Gymru a'i phobl sydd yn cael ei osod o flaen y darllenydd. Felly, dymlo o gwbl o enghreifftiau gen i felly i symud y drafodaeth ymlaen mymryn. A pa bwnc mwy amserol na Chastell Caernarfon a'n tywysog of the English line cyntaf. Felly, fan hyn, da ni'n cael Peter Bailey yn sôn am y castell. This noble and venerable pile, from whatever point it is contemplated or at whatever distance it is viewed, forms a most interesting object, particularly when it's considered that it was once the residence of royalty and gave birth to the first Prince of Wales of the English line. What wonder and astonishment must it not have excited in the minds of the poor peasants dwelling at the foot of Snowdon and unused to seeing any other habitations than their own humble dwellings when beholding this vast and magnificent castle advancing by slow degrees to its present height and magnitude. Wel, dyw hwn i ddim yn cyfateb i rhywbeth yn Pennant, a pan y ti'n gweld trafodaeth Pennant o'r castell, mae e'n llawer mwy subtle a llawn rhyw fath o bwysedd sydd yn gorfodi i chi stopio a meddwl beth yn union ydy e'n trial deud fan hyn. Wi'n siŵr byddwch chi gyd yn cyfarwydd â beth mae Pennant yn dweud am Caernarfon. The town is justly the boast of North Wales for the beauty of situation, goodness of the buildings, regularity of the plan,
and above all, the grandeur of the castle, the most magnificent badge of our subjection. A mae'n dweud wedyn, it was built within the space of 1 year by the labour of the peasants and at the cost of the chieftains of the country on whom the conqueror imposed the hateful task. Felly, yr un poor peasants yn edrych ar y castell, ond o perspectif cwbl gwahanol. Mae'r stori enwog wedyn am enedigaeth y tywysog, nad oedd yn medru siarad Saesneg. Mae Peter Bailey yn galw hyn an innocent artifice and a pardonable piece of policy, a bod y babi yn cael ei eni. A wedyn, would they submit to being governed by a young man born in Wales and one who could not speak a word of English? When they answered him in the affirmative, he presented to them his own son, saying to them at the same time, as well as he could pronounce the words, Eich dyn! Hynny yw, this is your man, corrupted afterwards into Ich dyn. Dwli ar y bit na, mae'n hilarious. Pennant yn sôn cyfeirio at y stori na, ddim yn deud y stori fel petai, yn anuniongyrchol, a prince of their own who could not speak a word of English. A wedyn, just rhywbeth slei bach nes ymlaen, in his 16th year, the prince received the homage of his duped subjects at Chester. Felly, unwaith eto, perspectif gwahanol, steil gwahanol, ac dau ffordd o gyfleu yr un stori, gwbl gwahanol. Wel, dyma ni am Conwy a Caernarfon, ond beth sy'n fwy syfrdanol ac ychydig yn siomedig yw'r ffaith y falle bod Williams hefyd yn dibynnu ar pennant i raddau helaeth am ei ddisgrifiadau o'i ardal ei hun, am yr afonydd a llynnoedd Llanberis, am yr Wyddfa a'r cyffiniau. Yr enghraifft sy'n achosi siom fwyaf falle yw'r ffaith bod e'n bodloni ar disgrifiad pennant o'r Amazon, Marged ach Ifan, un o'r trigolion hynotaf y llyn, gan deud hefyd bod pennant wedi cwrdd â hi pan mewn gwirionedd she was not at home pan galwodd pennant, a casglu straeon nath pennant amdani. Felly, yn sicr bydd y traddodiadau am Marged wedi bod yn frith yn yr ardal yn amser Williams, a mae'n cyfle wedi golli rhywsut bod e ddim wedi sôn am hynny. Beth sy'n reiddiol felly, neu yn nodweddiadol yn gwaith Bailey Williams? Wel, mae yna gwpl o lefydd yn y Tourist's Guide lle dyn ni yn teimlo yn fwy agos at y bobl a'r llefydd. Enghraifft fan hyn, lle mae yn nodi bod Robert Closs a Pierce Jones, perchnogion y tafarndai yn Llanberis, yn dywyswyr da iawn a dibynadwy i ddringo'r Wyddfa. A mae, chi'n gallu gweld, oedd Peter Bailey Williams wedi sgwennu mewn llyfr ymwelwyr New Inn, oedd Pia, Robert Closs, felly chi'n gweld bod nhw'n cydweithio'n agos iawn fyna. A hoffwn ni just roi quick plug am waith Michael Freeman. Mae pawb sydd yn gweithio yn y maes hanes twristiaeth yn ddyledus iawn i Michael Freeman am wefan arferchog, hynod drysorfa o wybodaeth. Felly, os ydych chi eisiau gwybod mwy am hanes dringo'r Wyddfa, mae yna tudalennau cyfan yn rhoi dyfyniadau greiddiol i chi fyna. Yn y Tourist's Guide hefyd, da ni'n cael y stori ofnadw o drist am John Closs, o'r un teulu, y teulu y tafarn, plentyn 7 oed, oedd wedi mynd ar goll yn yr eira, oedd ceisio ffindo i ffordd adre i Llanberis o di ei nain, a bu farw ar lethrau moel eilian. A mae englyn hynod Dafydd i Eryri, efallai yn adnabyddus, mae'n hardd iawn, oer fel anochel fi'n achos, i angau llym ungol ymddangos, mantell niwl mewn tywyll nos, a dychryniad dechrau nos. Dim yn deud dim byd allan o'i le fyna. Oedd Peter Bailey hefyd wedi sgwennu cerdd yn Saesneg ac cyhoeddi fe yn y Tourist's Guide, ac mae'r penillion yn llawn heiddi ebar gofiant. Maen nhw'n ddi chwaith ac yn wael iawn, a dwi ddim yn mynd i ddarllen nhw.
ar ôl darllen Englen Dafydd. Nid bardd mae honno, felly, chwaith. Ond os yw Peter Bailey yn enw yn fy maes i, mae'n oherwydd iddo fe syrenu mewn drama rhywun arall, sef William Bingley. Ym 1798, roedd Bingley, fel William Wordsworth, ychydig o flynyddoedd ynghynt, wedi defnyddio gwyliau hir Prifysgol Caergrawnt i grwydro mynyddoedd Gogledd Cymru. Mi gymerodd ei amser, roedd yn ddyn chwilfrydig gyda diddordeb mawr mewn botaneg, a daeth y llyfr allan yn 1800 yn seiliedig ar y daith hon. Ynddo, mae'n disgrifio dringo clogwyn dir arddi yn Hill Planhigion yng nghwmni a clergyman of the neighbourhood who was so obliging as to accompany me in this and several other rambles among the mountains. Yn y rhagymadrodd, mae'n diolch i'r Reverend Peter Williams, late of Jesus College, Oxford, the rector of Llanbrug, who was my companion in many of the scenes here described. A mae'r disgrifiad yn wych, gan i fod yn rhoi cipolwg bywiog a newydd ar ein dyn, newch i faddau ddyfyniad cymharol hir. Williams, felly, formed the wild idea of attempting to climb apparently up the face of the precipice, and I, eager in my pursuit, did not object to the adventure. We began our laborious task without once reflecting on the many dangers that might attend it. For a short time, we got on without much difficulty, but we were soon obliged to have recourse to our hands and knees and clamber from one crag to another. Every step now required the greatest care, for even the mere laying hold of a loose stone might prove fatal. I'd once taken hold of a piece of rock and was about to trust my whole weight upon it when it loosened from its bed, and I should have been sent headlong to the bottom had I not instinctively snatched a hold of a tuft of grass, which was so firm as to save me. A mae'n disgrifio'n wych y suddo calon hanefodd wrth ddarganfod the mass of rock over which we had to climb. Mewn golygiad diweddarach, da ni'n cael mwy o fanylion sy'n bywiogi'r digwyddiad hyd yn oed yn fwy. Mae yna sôn am Williams yn estyn gregus iddo i'w tynnu hunan lan. Oedd gregus yn dal y fasged, oedd dal y perlysiau yn casglu. Ac so mae'n rhoi y gregus i Bingley a tynnu fel lan y bit olaf. Ac ar ôl awr y chwarter, dyma nhw on top of this dreadful precipice and in possession of some very uncommon plants, which we picked up in our walk. Wel, mae'r ddwy dudalen yn eitha enwog yn llenyddiaeth fynydda a dringo, ac yn wir maen nhw'n cael ei ystyried fel disgrifiad cyntaf o ddringo fel sport ym Mhrydain. Llais Bingley ei hun yw hyn, of course, ac gymaint mae rhywun yn gwerthfawrogi y cyfeillgarwch rhwng y ddau dyn, da ni ddim yn clywed llais Peter Bailey. A gyda llaw, ar ôl rhoi disgrifiad mor fywiog o'r clogwyn du, beth mae Bingley yn neud pan mae'n cyrraedd copa'r rwyddfa, ond tynnu pennant allan o'i boced a dyfynnu fe am 7 dudalen, felly nid Peter Bailey yw'r unig un i wneud defnydd helaeth o pennant. Felly mae Peter Bailey yn ei fwts gyda'i hoelion ac neidio fel gafar dros y lle yn dipyn o hwyl, ac hyfryd iawn oedd dod ar draws tudalen fach mewn llyfr llothion Peter Bailey hunan mewn llawysgrif. Dyw e ddim yn llawer, ond mae rhyw fath o dystiolaeth am ei bresenoldeb yn y man a'r lle, ac da ni'n gweld fan hyn y 3 llwybr gwahanol i fyny yr wyddfa a'r dyddiadau. Cwmbetus o'r Llyn Cwellyn, ascent to Snowdon, ascended to Clogwyn y Garnedd with Mr Bingley, Saturday the 4th of August, through Clogwyn Dir Arddi on August the 7th, Bwlch Glas, Friday the 10th. Felly, mae'r ychwanegiad bach na yn diddorol. Mae'n sôn am John Roberts of Bronfedw Ucha yn Nantabetws. Mae'r fferm yn bodoli hyd heddi, ac roedd yn adnabyddus yn y cyfnod hyn am fod yn gartre i un o tywysoddion enwoca yr ardal, sef Ellis Griffith. Felly, fi ddim yn siŵr pam mae John Roberts yn dod mewn fan hyn. Mae yna rhywbeth i ddatrys fyna. Dyna'r tudalen cyfan yn y llyfr, a i mi mae hwnna ymhlith y pethau mwyaf diddorol yng ngwaith Peter Bailey Williams, a dydy trawsysgrifio
hi fan hyn, i chi gweld sut mae'n llifo o un peth i'r llall, a sut mae'n dangos dyn yn y tirwedd ac yn disgrifio ac yn trio ffeindio allan am y tirwedd. Mae eisiau cofio bod e hefyd yn person dod i'r ardal, dim ond ers 1792 ma fyna, gafodd e ddim ei fagu fyna. Felly mae e'n trio darganfod am yr ardal hefyd, a dyna lle mae chwilfrydydd yn dod mewn i'r peth i mi, yn y llawysgrif na, dim yn y tourist guide neu'r holl stuff sort of bach mwy pompous mae yn wneud. Just eisiau dangos i chi yn gloi, a fi'n dod i ben naw gyda'r sgwrs, cwpl o bethau sydd dwi'n ffeindio yn diddorol. Felly, y darn melyn, dangos go iawn bod e wedi bod gyda Bingley, pryd nathon nhw dringo, pwy ffordd nathon nhw dewis bob dydd ac i fyny pob tro i'r copa. Felly, wneud yr un daith o sawl cyfeiriad, sawl ffordd. Wedyn, wyrth, brawddeg diddorol, llyn dyd arfenig is the old name for Llynquellen. Wel, o'n i ddim yn gwybod hynny. Ac Afon Fai at the upper end of Llynquellen, from it first takes this name. Wel, ni wedi bod yn chwilot o tipyn fan hyn, a dydy y ngŵr sydd yn gweithio ar enw lleoedd ddim wedi dod ar draws yr enw na. Felly, falle tipyn mwy o ymchwil i wneud ar darfenig fel hen enw. Hen enwau am pethau, enwau gwahanol am bethau. Mae hwn yn rili diddorol i ni gyd, dwi'n meddwl. Wedyn, mae yna cwpl o ddarnau o traddodiad, ychydig o len werin os liciwch chi. Mae'r afon Bowel yn dod lawr ac mae'n white before fair weather, black before a storm or bad weather. Mae hwn yn diddorol i wybod. Wedyn, maes y chwaraeddfa yn Cwm Dorwenydd, where according to Robin D, the war will end. Ac wrth gwrs, Robin D, Arfon yn baroganwr a dewin o fri, a llawer iawn o proffwydo yn ei enw fe. Felly, unwaith eto, mae'r mynydd, mae'r lle yn lle gyda enwau, lle gyda stories, lle mae pobl wedi byw ys canrifoedd. A wedyn i benni, stori fach hyfryd hefyd o'n i ddim yn gwybod amdani. The tradition aur frychyn, a kind of wild beast, started in Coed Glyn Llifon and coursed with greyhounds through Cwm Nant y Llef, where the beast uttered a terrible yell and was taken near Llyn-Cada. A dyna gyd sydd fyna. Na, wedi ffindo cyfeiriad arall at hynny yn llyfr y gath I gyhoeddi yn 1806, supposed by the country people to have been a wild beast, probably a buffalo, o'n licio hynny. Ond mewn ffordd, mae hwnna jyst yn dangos I chi be mae un tudalen llawysgrif yn gallu wneud. Gallwch chi sgwennu erthygl fach ar bob un paragraff fanna. Llawer o bethau yw datrys. Felly, wrth I mi ddod I ben, mae yna lawer o ragor o bethau diddorol iawn, dwi'n meddwl i'w ddilyn lan yn llawysgrifau Peter Bailey. Yn yr un llyfr, yr enghraifft, mae yna ddisgrifiadau o deithiau o gwmpas Penllyn yn y Gymraeg gan Evan Richards Bryn Croes, neu Ieuan Llyn. Os ydych chi yn ofalus ar ddiwedd un ohonyn nhw, ydych chi'n gweld bod hyn yn gopi gan Peter Bailey Williams o lythyr oedd Evan Richard wedi hala Dafydd Eryri yn 1794. Sori os yw hyn yn mynd dryslyd. Ond y cymharol bryn, yn ffaith bryn iawn yw teithiau, disgrifiadau teithiol yn y Gymraeg. Mae pethau hynafieithol fel hyn yn tueddu bod yn Saesneg a wedi anelu at gynulleidfa sydd yn darllen Saesneg. Ac yn yr achos hyn, dyn ni'n gweld hefyd bod Peter Bailey wedi copïo a cyfieithu taith Evan Richard ar gyfer rhywun arall, Richard Fenton, yr hynafieithydd o Sir Benfro. Felly, mae'r un gwybodaeth yn dechrau troi lan yn Saesneg, yn y Gymraeg, mewn llawysgrifau gwahanol, ond mae'n gret os ydych chi'n gallu dilyn hynt a helynt, sut mae'r gwybodaeth yn llifo. Felly I fi, dyma rôl allweddol Peter Bailey Williams, cyfnewid gwybodaeth, cysylltu pobl a thestynau ar draws ffiniau iaith, dosbarth a diwylliant. Mae yn rhyw fath o hub, rhyw gwlwm sylweddol yn y tapestry efallai, ac wrth I ni geisio darganfod mwy am sut mae tirwedd, iaith
a diwylliant Cymru yn cael ei delweddu yn y cyfnod hwn, ac yn trial olrhain y sianeli o wybodaeth am ddiwylliant wlad a'i phobl nôl i'w ffynonellau, mae rili yn werth trwy sylw at cymeriadau fel Peter Bailey-Williams, hyd yn oed os yn nhw'n byw bywydau cymharol di-ddigwydd. Diolch yn fawr i chi. Wel, diolch o galon i chi, Marian, am sgwrs hynod o ddifyr. Oedd yn rhagoro agor byd gwahanol i fi. O'n i'm yn gyfarwydd iawn â hanes Peter Bailey-Williams o gwbl, felly chi wedi agor drws neu agor tirwedd i fi yn bendant, yn siŵr i bobl eraill hefyd. Cofiwch na, mae yna gyfle i ofyn cwestiynau. Os chi eisiau rhoi cwestiwn yn y chat, neu am jyst codi'ch llaw, mae croeso i chi wneud hynny nawr. Mae gennym ni falle rhyw 5 munud bach. A cyn i ni droi at Densil. Os yna rhywun eisiau codi cwestiwn? Felly na i ddechrau. Ni wedi clywed lot yn ystod 2-4 blynedd diwetha, wedi falle ers y cyfnod clo, am bobl yn tyrru i ardal Llanberis mwyn dringo'r wyddfa ar mynyddoedd eraill. A jyst yn meddwl, a chi mewn ffordd wedi ateb y cwestiwn yn barod, ond beth oedd dylanwad Peter Bailey-Williams yn dechrau'r y broses yna o weld Cymru fel cyrchfan i ymwelwyr oedd ar gallu i deithio, ar arian i deithio. Wrth gwrs, oedd e ddim yn agored i bawb, ond fel o'ch chi'n gweud, oedd e fel hub yn pontio rhwng diwylliannau, ieithoedd ag ati. Chi'n meddwl, ydy bwrdd croeso Cymru'n ddyledus i Peter Bailey-Williams felly? Dwi ddim yn meddwl yn arbennig, fi'n meddwl pennant yw'r dyn fyna, dwi'n ofni. Mae'r pennant oedd rili wedi agor y drysau neu'r llif drysau, fel ni'n gweud. Ond dwi'n meddwl beth sy'n diddorol yw, mae'n amlwg oedd Peter Bailey yn rhoi croeso i ymwelwyr fel Bingley a Fenton a pobl eraill oedd yn dod trwy'r ardal, a dyna pryd oedd pethau diddorol yn digwydd. Dyna pryd oedd gwybodaeth yn cael ei trosglwyddo. A o'n i jyst eisiau dweud hefyd, y pwnc o astudio llyn twristaidd am Gymru yn tueddu cael ei gweld fel rhyw fath o ddeuoliaeth, bod sort of nhw yn disgrifio ni, ynddo fe? Ond dyw e ddim fel na, achos mae rhywun fel Bingley, oedd e rili eisiau gwybod, oedd e rili eisiau dysgu, oedd e wedi dysgu am yr wyddfa, oedd e wedi dysgu am yr iaith, a siarad â pobl lleol. Felly, mae llawer iawn o'r bobl, mae pennant i hunan wrth gwrs yn Gymro, felly dyw e ddim mor glir rhywsut rhwng pwy ffin, bod na ffin rhwng y ddoi garfan. Felly, wy'n gweld Peter Bailey fel rhywun diddorol ar yr intersection efallai. Da iawn, diolch yn fawr iawn i chi am hwnna. Felly ni'n croesawu nawr ar ôl sgwrs agorol, Marian, ar Athro Densil Morgan. Mae Densil eisoes wedi cyflwyno ddwywaith yn y gyfres Gofal yn Gwynllan, ni'n ddyledus iawn iddo fe. Nid yn unig am y cyflwyniadau hynny, ond hefyd am y gwaith wedi wneud i gefnogi Wyn ac eraill i lunio y rhaglen ar gyfer y gyfres gyfan iawn i ni gyd, dwi'n siŵr. Mae'n frodwr o Dreforys yng Nghwm Tawe. Cafodd ei addysg ym Mhrifysgol Bangor a Phrifysgol Rhydychen. Bu'n athro diwinyddiaeth ym Mangor o 2005 i 2010 ac yno'n athro diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Cymru yn Drindod Dewi Sant, Llanbedr, Pont Steffan o 2010 ymlaen. Bellach, mae fe'n athro emeritus ac hefyd yn weinidog ar gylch eglwysi bedyddiedig Gogledd Teifi. Mae'n arbennig o blaenllaw ar grefydd a diwinyddiaeth yng Nghymru ac ar y diwynydd o'r Swistir Carl Bart. Fe wedi cyhoeddi'n helaeth yn y ddwy iaith. Ymhlith i gyfrolau enwca ydy The Span of the Cross, sy'n olen hanes Cristnogaeth a chymdeithas yn yr 20fed ganrif, a'r gyfrol Cedyrn Canrif, sy'n edrych ar yr un cyfnod drwy ganolbwyntio ar gymeriadau penodol. Ymddangosodd gyfrol gyntaf astudiaeth ddwy gyfrol Theologia Cambrensis, Protestant Religion and Theology in Wales,
from Reformation to Revival, 1588 to 1760, yn 2018, a'r ail, the long 19th century, 1760 to 1900, ym mis Medi 2021. Felly wrth yn bodd bod Densil nôl gyda ni heno. I destun y heno ydy Rowland Williams, Ysgeifiog a'r Gwyliedydd. Croeso cynnes iawn I chi, Densil. Diolch yn fawr, Ainsley. Does dy fi ddim pictiwr I chi heno, mae arni ofan, mae rhaid I chi edrych ar y pictiwr hwn, y sywaith. Drian ohonoch chi. A'r un peth oedd Mary Ann yn dweud, falle cyn i'r gweddill ohonoch chi ddod yn dyfech. Ond I bai bod Wyn James yn gorfodi ni I wneud y pethau yma, byddwn ni ddim yn gwybod dim. Yn sicr, byddwn ni ond yn gwybod yr enw Rowland Williams a'r Gwyliedydd. Felly diolch yn fawr iawn I ti, Wyn, am fy ngorfodi fi I wneud tipyn bach o waith ar hyn a chael blas a bydd ar wneud gobeithio byddwch chi'n cael hefyd. Rowland Williams felly a'r Gwyliedydd. Wrth sôn am yr hen bersoniaid llengar, fel y bydyddiodd R.T. Jenkins y criw o eglwyswyr, a wnaeth gymaint I hyrwyddo Cymreictod ar bywyd diwylliannol yn rhaian cyntaf y 4eg ganrif ar 15, am wallter Mechain ac Ifor Ceri a Rhys Casgob a Carnhianawg y byddwn ni yn meddwl gyntaf. Yr eisteddfotwyr a'r hynafieithwyr poblogaeth. Ond yr un mor bwysig, os nad yr un mor amlwg, oedd rhai fel John Roberts Tremeirchion a Rowland Williams Ysgeifiog, sef testun y sgwrs hon. Gŵr na chafodd y sylw a heidda gennym hyd yma, meddai Bedwyr Lewis Jones amdano nôl yn 1963. Ac na alla fi ychwanegu braidd dim at yr hyn sydd yn hysbys amdano fe eisoes, prin ni gallu cynnal cyfres fel hon heb roi lle anrhydeddus iddo fe. Heb ymheuaeth, mi oedd yn un o eglwyswyr Cymreig mwyaf sylweddol I genhedlaeth. Ac fel y dywedodd yr archddeacon o Evans amdano, we cannot but express the great surprise that the authorities had not raised him to the episcopal bench. Gan gyfeirio at Williams ac at gyfoeswr blatgar arall iddo fe, sef William Bruce Knight, meddai. They were both scholarly, earnest, hard-working, pious men, who at the particular juncture of affairs in Wales undoubtedly would have filled the office of a bishop to the great satisfaction of the bulk of their countrymen, and with credit to themselves. Wel, os na chafodd rheithor ysgeifiog gyfle I gyfrannu I fywyd I eglwys fel esgob, fe gafodd wneud mewn 2 faes arbennig, sef y wasg gofnodol ac yna addoliad y ffyddloniaid trwy'r rhan y chwaraeodd yn newigio y llyfr gweddi gyffredin. Ond canoli y byddwn ni heno ar I gyfraniad at y wasg gyfnodol. Fe aned Rowland Williams yn hyn y pwll dinas Mawddwy ym mis Mawrth 1779, yn fab I Richard a Catherine Williams. A'i fedyddio nid yn Llan y Mawddwy, ond yn eglwys Sant Tydecho Mallwyd ar y 7fed ar 20 o'r mis. Y Mallwyd y cafodd I addysg gynharaf o dan gurad y plwyf, cyn I anfon I Fetws yn Rhos, Sir Ddimbych, lle roedd perthynas iddo fe, sef y parchedig Peter Williams, nage, dim yr un, nid yr esboniwr. Mi oedd hwnnw yn ficer ac yn brifathro ysgol ramadeg Abergele. Ac ar ôl peth amser yno, symudodd ymlaen eto I ysgol ramadeg Rhuthun. Yn 1798 y cyntaf yn 4 ar 15 oed, fe gafodd ysgoloriaeth I Goleg Iesu yn Rhydychen. Fe raddiodd yn BA yn 1812, yn MA yn 1815,
ac ordeiniwyd ef yn ddeacon gan John Randolph, esgob Rhydychen yn 1812, a blwyddyn yn ddiweddarach yn offeiriad. Dychwelodd i Gymru yn 1813 i esgobaeth Bangor. Am 2 flynedd gwta fel y digwyddodd rhwng 1817 ac 1819, mi fyddai John Randolph yntau yn gwasanaethu ym Mangor fel esgob, ond fel esgob anrhygiannol. Madam Williams bu'n gurad Llandygau ac yn ysgolfeistir yn ysgol y Friars. Here, for 4 years, meddai yr Arthur Evans, Rowland Williams spent his time between his school duties and parochial work and laid down the foundation for his future career. Wel, fe fiont yn flynyddoedd prysur. Fe penodwyd yn 1815 yn ysgrifennydd y Bangor Tract Society. Mudiad y sefydlwyd flwyddyn ynghynt gan yr SBCK mwyn efengeleiddio'r plwyddi trwy ledeiniad llenyddiaeth fuddiol, ac fe ddangosodd gryn sêl dros y gwaith. Ar ben hynny fe gafodd gyfle i droi ymhlith eglwyswyr Cymreigaidd a chydwybodol fel John Jones, Vicar Bangor, arch ddeacon Meirionnydd yn ddiweddarach, ac yn fwy diweddar fyth yn 1821 yn ddarlithydd Bampton Prifysgol Rhydychen. Ef, yna Richard Davies, gŵr a glodforwyd gan Dafydd I Eryri, Gytyn Peris a Richard Llwyd, the Bard of Snowdon, ac oedd yn gyd Athro a Williams yn ysgol Friars, cyn I benodi yn Vicar Llaneilian y Môn. Nicholas Owen, awdur y British Remains ac eraill, all of whom belonged, meddai yr Arthur Evans eto, to a band of ardent Welshmen who expended talent and time in the spread of healthy Welsh literature. Mae dda cael clywed mae healthy Welsh literature oedd y nod. Tra y Mangor, fe wnaeth Williams argraff hynod ffafriol ar I esgob William Cleaver. Ac yn fuan ar ôl i'r esgob symud I fod yn bennaeth esgob Llanelwy yn 1816, fe gynygiodd i'r clerigwr ifanc fywoliaeth Cilcain yn ymyl yr Wyddgrig yn Sir Fflint. Fe fu yno rhwng 1817 ac 1819 cyn I benodi yn Vicar Helygain, ac yn ogystal â bod yn ddiwyd gyda'i ddylid swyddau bugeiliol, fe penodwyd yn examining chaplain, nid yn unig I Cleaver ond i'w olynydd John Luxmore, a fu'n esgob Llanelwy rhwng 1815 ac 1830. Fe fynes I fy hen gyfaill yr esgob Wyn Evans. Wyn, beth yw examining chaplain yn Gymraeg? Yr ateb ges I oedd examining chaplain. Felly, dyna hi. Os ydy esgob yn dweud hynny, mae rhaid bod y peth yn wir. Rhwng 18 examining chaplain I Luxmore felly, a fi'n esgob Llanelwy rhwng 1815 ac 1830. Chwedl yr arch ddeacon Evans, his advancement was rapid. Yn 1819 symudodd I Meifod Sir Drefaldwyn, eto oedd I mewn I esgobau Llanelwy, ond yn nes at galon gweithgaredder hyn y mae Bedwyr Lewis Jones yn ei alw yn Ifor Ceri a'i Griw, sef Ceri yn Ger y Dre Newydd. Cartref John Jenkins, Ifor Ceri. Manafon, cartref Walter Davies, Gwallter Mechain, a chasgob yn Sir Faesyfed, cartref W.J. Rhys. Cyfarfyddant gan amlaf, meddai Bedwyr, yn Ficerdy Ceri. Yn un peth, dyna'r lle mwyaf cyfleus. A ffrin bynnag, a roedd aelwyd Vicar Ceri yn enwog am wres I chroeso a'i lletygarwch. O hynny ymlaen, yng nghwmni'r brodyr Richards o Dyrawen ac eraill o Gyffeli-Banian, mi fyddai Rowland Williams yn mwynhau yr un cwmni yn yr un man, tra yr un pryd aeth I yrfa eglwysig o nerth I nerth. 1819 bu'n ganon Llanelwy, ac yn 1836
argymhelliad William Carey o Lynydd Luxmore fel esgob Llanelwy, fe'i penodwyd yn rheithor Ysgeifiog yn ôl yn Sir Fflint, ac yno y bu tan I farw yn 1854. I'w wraig dyddiau Bangor oedd Jane Wynne, merch Hugh Wynne Jones, prebendary yn y Gadeirlan a brodyr o Dre Iorwerth ger Bodedern Ynys Môn. A'r enwocaf o'i blant, tri mab a thair merch, oedd y Doctor Rowland Williams, dirprwy Brif Athro, Coleg Dewi Sant, Llanbedr Pont Steffan, a fu yng nghanol helyntion yn ddiweddarach yn y ganrif yn sgil I syniadau diwynyddol blaengar. Ond am I dad y dywedir hyn. His strength as a clergyman lay chiefly in the moral influence which a character of sterling uprightness seldom fails to maintain. For upwards of 40 years, nothing short of necessity prevented him from superintending in person his Sunday school and grounding his children in the New Testament, or elsewhere translating the Greek tragedians and explaining the dark places of theology to the private pupils whom he used to receive into his home. There was always the same wonderful blending of energy with patience and a clearness of explanation. Mae'n debyg byddwn ni'n dweud y dyddiau yma clarity, ond clearness o'n nhw'n dweud y pryd hynny, a clearness of explanation. In spite of all distraction, he was through all a parish priest. His people were his first consideration. Isaac Folk, in his Enwogion Cymru, describes him as un o brif gymwynaswyr yr oes. Ac ymhlith I ddiddordebau fel y dwedwyd oedd y wasg gyfnodol. Iddyn nhw gael eu trwytho yn y clasuron, Saesneg a Saesnig oedd addysg y prif glerigwyr hyn. Yn yr ysgolion gramadeg fel Rhuthun a Bangor yn y gogledd Ystrad Meurig yn y Gorllewin, y Bont Faen yn y De, ac ni ddisgwylid I neb gael y Gymraeg yn Rhydychen neu yng Nghaergrawnt. Felly pan amreiddiodd y wasg boblogaidd Gymraeg yn y 4edd ganrif ar 15, doedd I ddim syndod mai ymhlith yr ymneilltuwyr, na chafodd I harweinwyr nemor ddim o'r manteision addysgol hyn y bu'n fwyaf effeithiol. Ond o'r dechrau, mi oedd Williams ac eraill o'i gyd offeiriaid yn gweld yr angen am newyddiadur poblogaeth Cymraeg. Saesneg oedd cyfrwng y cylchgronau cyntaf fel The Cambrian Magazine, 1773, a'r Cambrian Register, 1795-96. Nad oeddynt yn apelio at y werin, a bydd rhaid aros tan gylchgrawn Cymraeg Morgan John Rhys rhwng 1793 a 95 I gael cyhoeddiad 2 fusol ehangach I apel. Mi oedd Dafydd Ddu Eryri wedi lawnsio, fel yn ei eisoes wedi clywed, trysorfa gwybodaeth neu eirgrawn Cymru yn 1800, a Williams wedi wahodd I lunio cyflwyniad iddo a chyfrannu erthygl ar y Dr John Davies Mallwyd, y plwyf lle I ganed wrth gwrs, ond byr fu ei barhad. Felly hefyd y greal hynafieithol yn 1807. Williams a John Roberts Rhymeirchion oedd fwyaf brwd dros y gwaith hwn. Yn wir, mi oedd Roberts yn olygydd y cyhoeddiad hanner blynyddol newydd Cylchgrawn Cymru, 1814-1815, ond 4 rhifyn yn unig a welodd olau dydd. Fe gafwyd ymgais i'w atgyfodi yn 1822 gyda help Meibion Darowen, sef Richard Richards Ceirwys, Thomas Richards a Beryw, a chyn hir fe dynwyd Gwallter Mechain a Rhys Casgob ac Ifor Ceri I mewn i'r cynllun. Meddai Ifor Ceri wrth W.J. Rhys. There are at present 4 magazines
published in Wales by the 4 sects of Baptists, Methodists, Independents, and Wesleyans at 6p per month. With the exception of Seren Gomer, which has some spirit, they are tame and satiate you with experiences and conversions. They are, notwithstanding, doing all they can to sap the church. It struck me that a publication on church principles of a more respectable appearance, combining a little natural history, antiquities, etc., with theology, might have the patronage of the clergy, and through them the sound part of churchmen. Not the unsound part, but the sound part of churchmen. Wel, y 4 cylchgrawn sectyddol oedd Seren Gomer y Bedyddwyr, a fi'n wythnosolyn I ddechrau cyn troi yn gylchgrawn pythefnosol yn 1818, trysorfa y Methodistiaid rhwng 1819 ac 1813, cyn troi yn drysorfa yn 1819, dysgedydd ar annibynwyr 1821 ac eirgrawn ar eirgrawn Wesleyaeth. Seren Gomer, fel y dywedwyd o dan olygyddiaeth Joseph Harris, Gomer, gweinidog bedyddwyr Abertawe, oedd leiaf sectyddol I naws ac ehangaf I apel. Ym mis Medi 1822 felly, o wasg Robert Saunderson yn y Bala, ymddangosodd rifyn cyntaf y Gwyliedydd. Cylchgrawn o wybodaeth fuddiol bydd i'r Cymro uniaeth, tan olygiad gweinidogion yr eglwys sefydledig. Dyna'r geiriau oedd o dan y teitl. Mi fyddai'n para hyd fis Rhagfyr 1837, a meddai R.T. Jenkins amdano fe, y Gwyliedydd oedd cylchgrawn gorau Cymru yn ei ddydd, o safbwynt y llenor, barn a adleisiwyd gan Bedwyr Lewis Jones. Yr oedd y Gwyliedydd, meddai, yn fwy llenyddol I ogwydd na'r bwriad cyntaf, ac yn un o gylchgronau gorau'r ganrif. Pan oedd Wyn yn gofyn I fi wneud paratoi'r sgwrs yma, oedd rhaid I fi ddweud, Wyn, wy'n gwybod dim byd amdano fe, wy'n gwybod, wel, mae rwydd I ti, just darllen e sy'n eisiau. So dyna beth nes I, just I ddarllen e, a ges I fydd a blas o'i ddarllen e. Oedd Wyn wedi dweud, mae pawb yn dweud mai dyna'r cylchgrawn gorau. Wel, ie, dwi'n gallu gweld nawr o'i ddarllen bod na safon neilltuol yn y Gwyliedydd. Yr un patrwm yn fras oedd i'r Gwyliedydd o fis I fis. O leiaf yn y blynyddoedd cyntaf, mi oedd yn dechrau gydag ysgrif hanesyddol I naws o dan y teitl Bucheddau enwogion yr eglwys. Adran a'i phennawd yn amrywio, naill ai diwynyddiaeth gydag I bedol neu ddosbarth crefyddol, yn rhoi lle yn bennaf I ferniadaeth feiblaidd neu I esboniadaeth feiblaidd, mae'n ddrwg gen I. Yna, adran hynod ddifyr o dan y teitl y 1000 draethodydd. 1000 draethodydd, yn disgrifio yn fanwl amryw byd o greaduriaid, rhai cyfarwydd ac eraill yn fwy egsotig. Yr adran nesaf o dan amrywiolaethau oedd yn rhoi lle I ohebwyr ymateb, ran fenychaf o dan ffug enwau I erthyglau y rhifynnau blaenorol. Adran helaeth ar farddoniaeth, ac yna I gloi hanesion tramor a chartrefol. Mi oedd y cwbl wedi I lunio yn eglur mwyn cynnal diddordeb y darllenwyr. Bod y cymhellion crefyddol yn amlwg, gan roi lle teilwng I feithrin defosiwn a dywioldeb personol, mi oedd yr elfen addysgol yn flaenllaw yn arbennig yn y trafodaethau mynych ar adnodau unigol a phenodau o'r Beibl. A mi oedd y pwyslais protestanaeth fel y cawn weld yn blaen. Ond mi oedd lle hefyd I hynyddiaethau a hanes llen.
Am fusoedd lawer ar graffwyd llythyrau Goronwy Owen o'r ganrif gynt at Twristiaid Môn, tra rhoddwyd sylw parhaus at y dadeni diwylliannol cyfoes, y mudiad newydd ar eisteddfodau lleol a thaleithiol, ac o'r cymdeithasau cymreigydol oedd wedi codi yn ddiweddar mewn amryw rannau o'r wlad. Mi oedd yr adran farddonol yn hynod gyfoethog. Gan sôn am y Gwyliedydd, dyma a ddywedodd T.M. Jones Gwenallt, nid yn Gwenallt ni yn yr 20fed ganrif, ond Gwenallt gynt T.M. Jones yn ei astudiaeth o hanes y cylchgronau llenyddiaeth fy ngwlad 1893. Ceid ynddo lawer o newyddion lleol o wahanol rannau o Gymru. Rhoddwyd lle arbennig ynddo i hanesion Cymreig a chrefyddol, a gellir dywedyd yn ddibetrus mai un o'i neilltuolion ydoedd rhagoroldeb ei farddoniaeth. Gresyn, meddai, oedd i gylchgrawn mor dda cael ei roddi i fyny. Un rheswm, efallai y rheswm pennaf am nad yw enw Rowland Williams yn fwy hysbys fel llenor Cymraeg, oedd i drwch ysgrifau y Gwyliedydd ymddangos naill ai yn ddi-enw neu yn enw awdur a fyddai yn arddel fel ffug enw lythyren foel. Ar wahân i neu yn fwy anamal w, ef fe dybur oedd yr awdur a elwyd yn X, Y a Z, meddyliwch y Saesneg. Williams, meddai yr archdeacon o Evans, was the prime mover, and there is every internal evidence that for several years he wrote most of the articles. X a Y, gan mwyaf, aluniodd swmp y golofn ar enwogion yr eglwys. Ac mai uchel eglwyswr o'r hen stamp oedd Williams, yn mawrygu homiliau eglwys Loegr, liturgi y llyfr gweddi cyffredin, ac yn arddel yr olyniaeth apostolaidd a'r sacramentau fel cyfryngau gras, does dim rhythyn o amheuaeth nad Protestant ydoedd, a Protestant di-edifar ar ben hynny. A dyna naws y cylchgrawn ar ei hyd. Rhag rydegwyr y diwygiad Protestanaidd a gafodd sylw i ddechrau. Ar y cyfandir Ioan Hys o Prague, yn Lloegr John Wycliffe, y Lollard Sir John Oldcastle, Arglwydd Cobham, ac yna William Tyndale, ac o droi at y diwygiad yn Ewrop, 5 erthygl ar Martin Luther, 1 ar Ulrich Zwingli, diwygiwr Zurich, 1 ar y diwygwyr eraill gan gynnwys Calvin yng Ngenefa. Ond prif ddyleit yr awdur oedd manylu ar gyfraniad diwygwyr Lloegr. 2 ysgrif ar y brenin Edward y Chweched, 5 ar Hugh Latimer, esgob Caerwrangon, a losgwyd wrth y stanc yn Hernasiad Mari Tudur, Mari Weidlyd, a 5 eto ar gyd ferthyr Latimer, sef William Cranmer, a'r chesgob Caergaint. Mi oedd y bobl hyn yn arwyr diamheuol iddo fe, ac fe rannodd gyda'i ddarllenwyr i frwdfrydedd o'i plaid. Ond nid crefydd a hanes eglwysig yn unig a aeth a'i ddrud. Y gyfres fwyaf annisgwyl oedd yr un zoolegol, y 1000 draethodydd. 1000, nid 1000 felly, ond 1000 anifail, y 1000 draethodydd, lle ysgrifennodd o dan y llythyren Z, gan ddisgrifio arferion amrywiaeth eang o greaduriaid. Nid yn unig y rhai cyfarwydd fel y blaidd, y llew, y twrch ddeiar, y hwiaden, y frân, yr hebog, yr eryr, y creu'r glas, ond hefyd rhai mwy dieithr fel y siedyr neu'r hummingbird, y llewpart, y panther, y diwalgi, sef yw y teigr, y chameleon, y morfil, y camel, tair ysgrif ar yr elephant, neu'r hyn a eilw ef yn gawrfil,
ceirw llychlyn, sef y reindeer, yr hyena, a'r trwyngorn, sef yw y rhinoceros. Wel, ar wahân i ddifyru i ddarllenwyr ac ehangu i gwybodaeth gyffredinol, mi oedd yna amcan crefyddol i'r ysgrifau hyn. Yr adnod sydd yn rhagflaenu'r golofn yw Genesis y bennod gyntaf, adnod 23, rhan o stori'r creu, a Duw a wnaeth fwystfil y ddeiar ar anifail wrth ei rhywogaeth. Mawrygu gwaith Duw yn y greadigaeth oedd y nod, tra ar yr un pryd ddiddori a diddanu ei ddarllenwyr. Fe gafodd gweithgareddau yn ymwneud â llen y diwylliant ofod helaeth yn y Gwyliedydd. Mi oedd cryn fwrlwm eisteddfodol ar y pryd, gydag adroddiadau rhai ohonyn nhw'n fanwl iawn am eisteddfodau Powys yn y Trallwng, yr Wyddgrig, Ceirwys, ynghyd â rhai deheuol fel yn Aberhonddu, a mwy nag un yng Nghaerfyrddin, pan oedd Thomas Burgess, Esgob Dewi, a'r archdeacon Thomas Beinon yn bresennol. Wedyn mi oedd yna sôn am y cymdeithasau cymreegyddol fel ei gelwyd. Rhai ohonyn nhw newydd i sefydlu, a'r gweithgareddau y fyddai'n digwydd o dan i nawdd, Corwen, Dinbych, Machynlleth, Llanfyllin, Aberystwyth a Birmingham hyd yn oed. Ser y golofn farddonol oedd Ieuan Glangeirionydd, Daniel Ddu o Geredigion, Iwan Tegid, Alun, sef yw John Blackwell, Alun, Gwilym Peris, ac yn ddiweddarach Gytyn Peris i fab. Ni chyfyngwyd y golofn i Anglicaniaid, oherwydd cyhoeddwyd hefyd waith Caledfryn, ond cyn i hwnnw droi yn annibynwr, y Methodist Iago Trychrig, y Bedyddiwr P.A. Môn, ac yna Robert ap Gwilym Ddu a Richard Davies bardd Nantglyn. Adolygwyd barddoniaeth yn aml iawn yn gyfansoddiadau y prif eisteddfodau. Fe gafwyd adolygiadau manwl dros sawl rifin ar gywydd y diliw gan Dafydd Ionawr, a thrafodaeth hynod ddifyr ar epig Eben Fardd, Dinistyr Jerusalem, gan nodi pa mor arbennig ydwydd reit ar y dechrau. Ac yn ogystal â'r rhain, drafodaethau achlysurol ar reolau'r gynghanedd a'r mesurau traddodiadol. Ond nid barddoniaeth oedd unig gynnyrch y cylchgrawn. Fe gafwyd ysgrifau doniol, moeswersol, fel Deio Benrhydd, a Thomas Edwards, yr Herw Heliwr. Meddai Rhys Nai, W.J. Rhys Casgob, ac Athro Cymraeg cynta, Coleg Dewi Sant Llambed. Meddai Rhys mewn llythyr at Rowland Williams yn 1839, I was much in the secret of the Gwyliedydd, and I transcribed at Mr. Jenkins's request, and Ifor Kerry, the first letter which you addressed him on the subject. And you may conceive my surprise when I learned the writer of Yr Herw Heliwr and several other communications that gave me great delight had been yourself. Trafodwyd wedyn nodweddion y Gymraeg I hansawdd ei hynafiaeth gydag un ysgrif fedrus ysgolheigaeth, treithawd ar yr iaith Gymraeg gan y diwynydd o fedyddiwr os gwelwch yn dda, J.P. Davies, anfonwyd trwy law ysgrifennydd Cymrygyddion Tredegar, y mwyaf deheuol o ohebwyr y cylchgrawn. Ac ar ben hynny fe gafwyd cyfres ar y trioedd gan Peter Bailey Williams, o dan I enw ei hun, a chyfres y ddisgedig arall ar ddryt y tywysogion. Eglwyswr, wrth gwrs, wy'n edrych ar y cloc, bear with me. Eglwyswr, wrth gwrs, oedd Rowland Williams. A chylchgrawn dan nawdd o ffeiriaid yr eglwys sefydledig oedd y Gwyliedydd. Yn wahanol i'r hael y fyddai'n I olynu, nid oedd yn filwriaethus Anglicanaidd, nac ychwaith yn ymysodol wrth ymneilltuol. Ond oedd dim amheuaeth nad cyhoeddiad eglwysig ydoedd.
mi fyddai'n cario adroddiadau mynych am goleg newydd yr Esgob Burgess yn Llanbedr Bonsteffan. Byddai'n cynnwys newyddion misol am y genhadaeth Anglicanaidd dramor ac am eglwyswyr nodedig fel Reginald Heber, Esgob Calcutta. Byddai'n cymeradwyo yn aml fuddioldeb ffurfwasanaeth y llyfr Gweddi Gyffredin ac yn y ddysgur i ddarllenwyr ynghylch ystyr a phwysigrwydd gwyliau mawr y calendr eglwysig. Yn 1929 fe gaid cyfres fanwl ar esboniad clasurol John Pearson, Esgob Caergynt ar gredo yr apostolion, Pearson on the Creed. Doedd dim angen i neb droi dail y Gwyliedydd yn hir cyn sylweddoli ble roedd ymlyniad y cyhoeddiad hwn. Yn y rhagymadrodd i gyfres 6, 1829 a 30 meddyd. Nid ydym byth yn anghofio i ba blaid yn y byd crefyddol y mae ein cyhoeddiad yn bennaf yn perthyn. Yr ydym yn caru ein heglwys. Nid am fod y llywodraeth yn ei noddi, nid am ei bod, fel pob sefydliad eglwysig arall yn rhoddi bywoliaeth i'w gweinidogion. Yr ydym yn ei charu am ein bod yn gweled i herthyglau yn ôl ysbryd gair Duw. Yn rhy gaeth i oddef pen rhyddni, nid pen rhyddid, pen rhyddni, ac yn rhy eang i beri gormes. Yr ydym yn ei charu am ein bod yn gweled i ffyrdd yn agosach i ffyrdd y brif eglwys, hynny yw yr eglwys fore, nac un sefydliad Protestanaidd arall. Pe torrid y cwlwm sydd yn ei rhwymo wrth y llywodraeth y fori, ni chysegrem ein gwasanaeth gwael at weinidogaeth un allor, ond ei hallor hi. Dyna fynegi gatholigrwydd Brotestanaidd Eglwys Loegr yn eglur, a hynny mewn ffordd hynaws ac mewn ffordd eangfrydig. Ein bod yn teimlo yn wresog dros ein heglwys hybarch, anfynych y dygasom ddaliadau neilltuol ein plaid i dudalennau y Gwyliedydd. Yr achos oedd hyn, mewn ysbryd heddychol y sefydlwyd ein cyhoeddiad, ac yn yr un ysbryd y cafodd i ddwyn ymlaen trwy flynyddoedd ei hanfodiad. Genhedlaeth ar ôl yr ymwahanu rhwng y Methodistiaid Calfinaidd a'r hen fam, ac mewn cyfnod pan oedd ymneilltuaeth yn mynd o nerth i nerth, mi oedd yna rhywbeth gwaraidd a dymunol yn yr agwedd hon. Ac nid oedd yr eglwys hithau yn ymddifad o ysbryd y peth byw. Yng nghanol y deffroad cyffredin a welir ar grefydd yn y dyddiau hyn, yr ydym yn diolch i'n Duw ni adewir i'n eglwys gysgu. Dwi'n dod i'r diwedd. 2 flynedd ar 15 oedd hyd einioes y Gwyliedydd. Erbyn canol y 30au mi oedd ymdeimlad o flinder i'w deimlo ar ei dudalennau. A'i erthyglau yn ymddifad o'r sbonc y fyddai'n i nodweddu ddegawd ynghynt. Ac erbyn hynny mi oedd y pegynnu rhwng yr ymneilltuwyr radical a'r eglwyswyr ceidwadol i naws wedi dwysau. Fel y dengys y cecri anymunol rhwng David Rhys Capel Als, y misolyn newydd ar annibynwyr y diwygiwr, a'i wrthwynebydd yr un mor grafog, David Owen, Brutus, yn y cyhoeddiad newydd eglwysig yr hael. The Gwyliedydd, alas, is no more, meddai Rhys Rhys ym mis Mawrth 1839. It was too Christian-like for the taste of the age. Nothing will do now but politics and strife. And when contending sects are to treat each other, with charity, is more
than I can tell. Gadewch i ni adael y peth fyna. Diolch o galon i chi Densil am gyflwyniad hynod ddiddorol arall. A do'n i'n gwybod fawr ddim am Rowland Williams, a dwi'n falch bod chi wedi rhoi y darlun mwyaf byw yma ohono e. Dwi'n gwybod os oes yna unrhyw gwestiynau yn y fan. Dwi'n gweld unrhyw beth yn y chat. Os yna unrhyw un llaw lan i'w gweld? Na. Ond un peth sylw yw hwn mwy na cwestiwn am hwn i. Ges i'n haro yn ystod eich cyflwyniad, cymaint a oedd Rowland Williams rhywsut yn byw mewn ffordd, mewn dau fyd, os liciwch chi, bod ar yr un llaw yn ddyn y llyfr gweddi, y sacramentau ag ati, ac yn perthyn i'r eglwys wladol, ac yn driw iawn i'r eglwys honno, ond eto gyda tueddiadau yn bendant iawn yn Brotestanaidd, ac wrth gwrs oedd e'n Gymro i'r carn. Falle yn Gristion diwygiedig, ond hefyd yn Gristion Catholig. A byddwn ni'n gweud taw, y rheswm dwi'n perthyn yr eglwys yng Nghymru, yw bod yr eglwys yn ceisio pontio rhwng dau fyd mewn ffordd, chi bod yr eglwys canoloesoedd mewn ffordd, a'r sacramentau, a'r gelyddion hynny, ond eto i gyd yn eglwys ddiwygiedig sy'n trysori gair Duw ac yn ceisio seiliedig ar air Duw. Chi'n meddwl, oedd hwnna'n wir am Rowland Williams, byddwch chi'n gweud? O heb amheuaeth, chi'n meddwl, o ran y gwaith palu am nes i ar gyfer y ddwy gyfrol, theologia Cambrensis, fe ddaeth e'n hollol amlwg i mi bod y prif draddodiad, mae Anglicaniaeth, y gair Anglicaniaeth yn perthyn i'r 4edd ganrif ar 15, ond mae'n air hwylus i'w ddefnyddio. Chi'n meddwl, y llyfr gweddi, yr homiliau, ffurf wasanaeth, ond eto i gyd cyn dyfod mudiad Rhydychen, mi oedd e'n gwbl Brotestanaidd. Chi'n meddwl, oedd e'n gatholigiaeth Brotestanaidd, oedd e'n ddiwyg. A pan ydych chi'n mynd nôl a dweud y gwir at John Calvin, chi'n meddwl, mae'r un math o ehangder, dyw'r pegynnu ddim wedi digwydd. Yn ddiweddarach dath y pegynnu te. Felly, does dim unrhyw broblem i fod yn Brotestant. Chi'n meddwl, beth ydy Protestaniaeth, ond gatholigiaeth wedi ei ffuro. Chi'n meddwl? Protestare. Dych chi'n protestio, dych chi'n tystio o blaid protestare. Chi'n meddwl? Gair Duw ac yn y blaen. Felly, dyma'r ffrwd, ynddo fe. A hyn sydd wy'n cael yn dda, ynddo fe, oedd e ddim eisiau cecri. Oedd e ddim eisiau cecri o gwbl. Dim ond wedyn, wy'n credu, y tymor nesaf, mae Wyn wedi cael, wy'n credu, Robert Rees sydd yn mynd i sôn am Brutus a'r hael. Wel, dyna lle ydych chi'n cael y cecri, de. Bobl annwyl. Ond yn y cyfnod hwn, mae'n naws awydd i weld y tir cyffredin sy'n rhwng pobl, ynddo fe. Ac yn sicr o ran Cymreigrwydd ac yn y blaen, ynddo fe. We're in this together, megis. Ydych chi'n gallu gweld hynny. Felly, ie, mae'n hollol Anglicanaidd, ond mae'n medru parchu bobl y tu allan i'r eglwys hynny hefyd, gan gofio bod gair Duw yn sail i bawb, megis. Diolch yn fawr. Ie. Hynod o ddiddorol. Diolch o galon i chi, Densil. Wel, dwi'n credu bod pawb chydig bach yn swil o ran gofyn cwestiwn tra bod yr teclyn recordio yn gweithio. Felly, newn ni dirwyn y sesiwn ffurfiol i ben mewn munud, a wedyn mi cyfle falle chydig bach mwy anffurfiol i holi Merian a Densil am i sgyrsiau rhagorol.